Kijako tute me lweny i kom peko me two wic ma tye doko polo twal i Gulu City kin kabedo mukene ma tye i kumalo me Uganda. Ki dong Uganda oluwo wabikel lok man ki mukene mapol matut i yub me lok ange ma ocwiny. Ento kong wacak ki neno i wiye madito kit me nino ducu. Lakeli aye. At least the one thing ffena we can all agree on is the soap to use. He likes that it's big and lasts long. Anti economy. I like that it keeps my skin smooth. Ate alina ekyovu. And the children like that it smells amazing. Everyone is happy. Movit soap comes in four fantastic flavors. Movit family soap is truly soap for the whole family. Movit. All day confidence. Icako tute matek me lweny i kom peko me two wic i kumalo me Uganda atika-ni i Gulu City. Health into it, but we also know that mental illness is a crisis in Uganda since after COVID. Ot yat Adjumani onongo kony me jami tic me gwoko yotkom pa lwak i wel me ciling milion 18. Health system. Why? Because we have had a lot of challenges due to mostly the double burden population. Amor tutwal tin nino do 11 me dwe me 11 i mwaka 2024 obedo ceng baraja ania Sunday akomo ajoli ka neno yub me lok ange ma ocwiny. Tute me lweny i kom peko me two wic ki nen ni mono kijwayo two man ki i Acholi tye ka doko dong gin ma pire tek tutwal pien ni two wic tye doko mapol i kin dano ma gitye i citi mono pud tye ka dongo adonga oweko dano odongo duro me ribbe ki dong toro cing ka lweny en i kom two wic i kin dano ma ite dero. I yub man ocako i Kampala i nino dwe 3 me dwe me 11 ka dong oo Gulu i ceng 5 eni ma okelo lwak kacel lutino kwan ki dano mukene i kine bene ludiro me tic yot kom wek kinen ni kitiyo kacel me lweny i kom peko me two wic i kom malo me lobo Uganda. Kabedo ma obedo iye lweny pa adwi pi kare makato mwaka 20 ento nio watin pud peya dano mapol gukato ki i adwogi malit me lweny ma obedo tye i kom malo me lobo Uganda ni. Lacoc pa Wan Luo Television ni John Esani Ocaka John keli lok man matut ki Gulu City. Two wic pud dit mada i lobo Acholi ma mito ripo cing kacel ki lutela medde ki ludaktari neno kit ma kiromo konyo kwede lwak me te dero. Justin Nachimuli Odwongo, nac ma tye ladiro i kom two wic dok tiyo i UK, owaco ni two wic pud tye dit i lobo Uganda atikane i Acholi ci yub man tye me yaro kwena me konyo jwayo medde-ne i kin paci. So we brought health into it, but we also know that mental illness is a crisis in Uganda since after COVID. We've seen the newspapers, Butabika is overwhelmed. It's the only specialist hospital. Therefore, it is a national crisis. We have the World Health Organization saying 116 million people in Africa have a mental illness, and 15 or 14.9% from the 2022 statistics sit within Uganda. But what are the care pathways in Uganda? For those who were with us when we started, Dr. Hasfa Lukwata, the head of mental health and well-being in the Ministry of Health, clearly said that we still need to equip our hospitals, our health centers with mental health support because it is not priority. Richard Okidi Owuor ladiro i kom two wic calo senior councillor ma tiyo ki ot yat Butabika i Kampala otito ni two wic pud tye dit i kabedowa pien dano mapol tutwalle bulu gitye ka rwako wigi i kit me tic ki yat i yo ma pe opore ni man tye ka kelo peko me yot kom botgi. Adolescent abalo pa anga lutino man ma dong ma gin oputo aputa pud ni ki dong lutino man ma dong gitye bulu ma dong wan wangwa tye i komgi ni man aye dong otekawa pien gin gitye ki kero me pur, gin tye ki kero me timo jami me timo business, gin tye ki kero me cako paci nyo cako family mabeco ento pi peko me two wic ma tye kumalo me Uganda. Eni pe tye ka timme pien ni pol lutinowa gubedo gin ocako tic ki yen ma pe opore ca nyo kongo. Neno wa, kongo mono ma kilwongo ni ka deng ci denge tyeko wan woko. Dong an alego ni lok me two wic myero wacak oloko tamwa ni ngat ma tye ki two wic nongo pe tye lapoya. Ineno ba? Ngat ma tye ki two wic nongo mito kony ma en romo cwalo en i ot yat nyo iromo cwalo en bot dano macalo lanywak tam ma leb munu lwongo ni councilor. Kit acel-lu, Immaculate Akelo, daktar ma oweko tic calo nac i Gulu Referral Hospital dok otiyo ki lutwo wic okatti ni peko man tye dit i lobo Acholi ce mito pwony madwong. Course awareness dong tye i kare ca ni nongo dano pe ngeyo dano gwoko lutwo gang cukul tye atweya ki nyo but now they know where to take the patients and the awareness has oromo pinyo weng dong gicito dong gitero lutwo i ot yat bot daktar me daktar me wic. Itamo ango me miyo gwok nyo ki jo ma nongo gitye ki lutino nyo ki jo ma gitwoyo two wic i kin paci? Two wic ba tye two ma bako ngat mo keken ca mo keken rwode bene pe, pe tye i gang pa jo moni keken ku pien romo mako ngat mo keken ka gin otime mako gire. Co alego dano ni ka latwo ma tye ki two wic tye, iter bot daktar ma tye ki ngec me two wic wek okonye. Mego Betta Aol Ocan, lamemba me ot moko cik pi lwak me Gulu City, i lokke otito ni pud mitte matek me konyo lwak ma kwo ki two wic dok ot yat madit peke ki daktar me two wic. Two wic tye kedwa, dok bene i gamente pud peya waketo two wic calo gin ma pire tek tutwal, pien ka icito calo botwa i Gulu Regional Referral Hospital, unit ma loyo lok kom two wic, doktane oto cokcok te mwaka apar ki wiye ago, the late Doctor Oyok, nio wa i cawa-ni peya kiketo replacement. Unit enoni ka icito ineno tye marac adada, kare mono acito wa pii bene pe, wa mac bene pe. Dano gikwo marac kun wan myero waket mental health illness en aye obed gin ma pire tek pien nino ducu nongo tye ngat mo acel ma wiye okwaco. Wamiyo wunu community, wamiyo wunu kare wa ka ngat mo tye ma tye ki two wic wami ire cam, wami ire mar, wami ire bongo aruka, walok kedgi ca mukene yubbe. Ka dong Patient Aromo Rac, latin kwan me Gulu SS, omiyo tam ki bulu ni gujuk rwako wigi i tic ki yat ma romo balo anyimgi. An tam ma amiyo ki jo ma gitye ki mental health, tam ma aminigi aye ni, ka tak gunongo gin mo tye ka diyogi, gucit bot ngat mo ma tye ki ngec me mental health wek okonygi me yako ogik. Bedo ka tam madwong, bedo ka bedo ka mato kongo, bedo ka mato jami nyamo mira, mato cai ki drugs maraco raco gugiko wek wa avoiding mental problems. Two man i Acholi pud tye peko madit ma mito ripo cing ki pwony ma oromo bot lutedero wek kilweny i kom two wic. Pi wan Luo TV, Joni Sani ocako acon i Gulu City. I nge cakke calo we dul matidi ma tye pa mon ni ka dul ma kilwongo ni Abulu Omogo Maize Farmers Sacco ma tye i Kidilani Parish man i Chegere Sub-County Apac District dong oloko odoko dul madit tutwal ma i kare man dong co tye iye. I kare me cakone i mwaka can otye ki mon 15 kene i kare man dong odongo matek. Olokke odoko gin madit ma gamente bedo dong nongo kony ki bot gin ni wok ki miyo bot gin kontrak nyo winye me cwalo anyugi ma nongo gamente mito. Gin de i kare man gulokke kon gudoko dul madit guketo iye oloo lang agroforestry, okuta gwe ki dong amiyo mola maize cooperative i kin mukene madongone. Lacoc pa Wan Luo Television i Apac Municipality man Jasper Igwel olok ki dul me Abulu Mogo Cooperative en Kelly Matut i kom ngo ma gin timo ki bene yo me tiyo biacara kin jami mukene mapol ma wa gin gudongo guloko doko dul madit ma gamente bene nongo kony ki bot gin i yo me nongo jami acara. Wanen kong matut ki bot Jasper. Guruppe me bol icap papol tye ma oyabere i twak piny mapapat kun gutigi tye ma ojengere i kom jogo lim. Eka i kare tuni i atumi me mwaka, omeme ma bedo kwede kare me poko cente man oko i kingi. Kodi guruppe me bol icap magi mogo obino bedo kwede kare me cako dongo mot mot te tunu oko i rwom ma malo kana me i kom kare man olokke dong odoko cakku ame oweko gamente ote kato miyogi lwaki lim i tute me cukuru te cente me gin otye kwede. TR Ogwang ame obedo Senior Commercial Officer ma Apac i kare mo openye akwaka ngo miyo guruppe mogo me bol icap kede cakku ame obino bedo kwede kare me yabere polgi pe obedo kwede kare me dongo kun mogo. Tye ma oto oko, en kono te tito ni manno. Me acel, amiyo cako to oko, omiye me koni ni gin aye jo okelo i position of leadership, gin ingeyo jami ka loyo jo okene ni oko. Pien inwongo ni tye i kare gin iyero jo, kare ma iyero tela ni, nongo jo neno ni olo to in itye kede ngec, ento i ca dong omiyo gin jo ni position of leadership, gin omiye atek ateka me koni gin pirgi tek dok loyo members okene ni oko. Meno me acel. Me aryo, ngec nongo tye nucu nucu i wi gin otela ni. Pien ingeyo ngec ka tye nucu, aye te kwero penyo tam oko. Pien tam mi pe dang obedo ka baro department me trade. Tam kom dang tye but gin members ka nono. Inwongo ni kwero penyo tam, contributing, to Sacco. Me adekkere, ento ducu rom aroma, inwongo ni ka cokere bedo pe, miyo jo pe woto kakare pien inwongo ni chairman pe tye ngeyo jami pe oketo ngec i kom jo as a result kite en aketo kwede ngec obedo lwongo jo karacel te kobo jami en aye te kwanyo tamme bot jo. Abuco dang cal kit ma neno dang kato inwongo ni papula duce mo oco inwongo ni recordere pe ka ento jami mukene dang ame kelo to Sacco Jo man okwir piny-ngi, a meno wigi pe oyubere, ya okopo cente te cako, te kono dwoko cente. Aco apero gamente obedo kede kare me kato kede yuba me miyo te dero bedo ite cako me Emyoga kede PDM. TR Ogwang otito kit cako anwang con rik Apac District tye kede. Cako acon onongo rik tye otye lwongo ni Main Stream Cooperative. I kom Main Stream Cooperative i Apac wan i kom cakos nongo ma ocoyo iye ducu tye pyeraryo abicel. I kom gin cakos awoka tye kobo ni gin pyeraryo abicel-lo. Kun ber i kweda atute me wan ongiyo kun ber i record gi onongo ni cakos abic Apac kan dong tye ocoyo ko permanently. I akine cakos nongo. Otye kede abulu mogo maize farmers ame tye i goma lacegere. I kom cako magi ame en kono otito ni mano dong otye ocoye ka twal-li kede gamente ogwang otito ngo miyo cako me abulu mogo ame tye i goma lacegere i Apac District obedo kede gum me nwongo jami mapol ame ya i bot gamente. Gin onongo bedo kede meeting at the end of every month konyo ni dwe dwe jo onongo bedo kede cokere but before jo onongo bedo kede cokere board ame comprising of jo abongwen nongo gin ko obedo oko out omiyo report me lim gi cente jo opoko oko arom mene cente jo odwogo oko arom mene but makato mere ducu record me lim gi onongo otako gini yore yore kare moro ni ka otum Ngo miyo jo ngeyo ripot me cente ma jo okobo, ripot me cente ma odwogo? I lokere kede wan lo television i ceng abic, ti yaro gwang dang obedo kede kare me yaro kin jami mogo ame cako me abulu mogo ame ti gomo lacegere obedo kede kare me nwongo i bot gamente. I akine Sakozo okene omiyo gi cente atunu milion 30 and i percent otop me 0.8 pi mwaka acel. Ame gonyo ni gin joni romo poko cen ni bot members gi kede even non members so long as oneno ni dano mono tye willing me tic kede cen ni oyot aber. Gamente ite project me ACDP neno ni abulu mogo nongo tye performing aber oto miyo gi store adit ame gwoko ame konyo gi gwoko koti gi pi kare malac. Aco i kare me obema ma oya i opic pa president obedo kede kare me coro Kana me cako me abulu mogo tye iye i paric me Kirilani atye i Gomola Cegeri Apac District. Nelson Adeka ma obedo cako manager me Kunaya en kono tito kit jami me dongo me cako man dong otyeko timo. Thirdly, this year we have managed to buy 10 acres of land on which we have planted sunflower. Yes. So this season we have planted sunflower over all the fields. We expect to plant maize in the second season. But now we have some companies with whom we have some agreements, such that when we produce, we only inform them and we see whether they can take within the price that the our farmers can accommodate, can get too much profit. So we are selling at a higher profit margin than we used to when we had no. So the level of bulking has increased as well because the store is free. We only get commission of about 2% after selling the whole thing. And we have every equipment here. This is the drying, this is the solar dryer. We have the cleaner inside the machine room there. Bed ni cakki man tye ma onwongo jami mapol i bot gamente, ento i bot Adeka ma obedo maneja otito kit jami mukene ma gin dok pud tye mito ni meno myero obed kede kare me nwongo i bot gamente wek cakki man ticcere te wot dong apwot. Another problem we are facing here is working capital. You find that some of our farmers are side selling because when they need money in time we cannot give them money, we only advocate them for free bulking or voluntary bulking. We were not able to buy the processing equipments, the value addition equipment because the money was not enough. Akwako kit ango me jami me cako man tye tiyo tye me akonyo kede omema mege otelo mogo me cako man me bwo dogola me loan obedo kede kare me yaro kite me cako man tye konyo kede otedero amo obedo omema me cako man. Ojoka, I'm the one heading the loan department. The little capital that we are having in the department of the loan section is trying to help the community, the members, at least to get something before even they sell the thing. So after selling it, they refund back the money. So which means they have the ability to get what they want within the reasonable time. We found that there's a lot of standard of living has improved from our community. And also, many students, many people are now going to school because of this story. Pi wan Luo Television, Jasper Gwel, i Apac District. Ot yat ma kilwongo ni Adjumani Health Center otyeko nongo kony me jami tic yotkom ma tye i wel me ciling milion 18 ma oa ki bot Stanbic Bank Uganda Limited. Man obedo i kin jami me konyo tic pa daktari ki bene jami mukene me konyo megi lutino i kare me miyo botgin kony me yotkom en i ot yat man. Lok man okati kono i yub pa lutela mapol ki bene lutela me yotkom ki jo mukene mapapat obedo tye iye Adjumani Town Council me tic kacel me yelo malo rom me tic yotkom ma gitye kati kwede i kare man miyo kony bot dano ma ite dero. Wanen matut ki bot Dennis Oringi. On behalf of the district, we receive this and now hand over to the Chief Administrative Officer, who is the Chief Custodian of government properties in the district. Dero lim Stanbic omiko jam tich ma jotiyo kode od yath ma ochamo silingi makadho milion 18 ni od yath madit Mirajumani. Mich mi silingi ma dhoge oduk otie machikra ma dero lim Stanbic owuok kode ni dwoko fofoch ni dano mi district ne pitiyo kudero lim ne. Board chairperson pa dero lim Stanbic Damoni Kitabire wacho ni aya yot kom pa dhano otie gin ma pire tek i kwo pa dhano man kudongo ng'om. By supporting our medical facilities also means that when our people are in good health, they can contribute meaningfully to the work of developing Uganda. Today, and it's already been mentioned, I'm particularly proud to announce our donation of maternal health equipment to the Adjumani Health Center, which is worth about 18 million shillings. I kin piny ma jomiko ni od yath madit Mirajumani otie od yamo tara ming'ilo jaratwo ECG machine machine mipimo pressure man ko kitanda pa joratwo man ko mokende mapol. Jadit maloyo wi od yath madit Mirajumani Michael Oja ofoyo makweder lim Stanbic pi kony ma gimiko ma iwacho ni ahiya eni obechi konyo makwel lem yot kom pa dhano mi district Mirajumani man zelo na ithenge migonyere pa joma mego karachielo kuda wiya mamigi maginwang'o yath kod i od yath nem. These equipments that have been brought to the hospital is intended to support our reproductive health system, maternal reproductive health system. Why? Because we have had a lot of challenges due to mostly the double burden population. As you know that Adjumani district is a refugee hosting district, and because of this, we are serving overwhelming number of clients, of patients in Adjumani Hospital. This has gone beyond the capacity of Adjumani Hospital, and therefore we need concerted effort to ensure that we can be able to manage this population. Dero lim Stanbic ke ochiemo makwe wang' dhano ma gibechi tiyo ku jam tich miyot kom ma jomiko ne niaya omako gi ti kude maber. Bernard Ogwal, Regional Manager pa Dero lim Stanbic pi Uganda ma yo malo uwacho ni aya kony eni obechi konyo makwe dhano ma mego ma gichidhi od yath migonyere. Mwaka ni kiken it kumalo me Uganda kan wan omiyo mich makato milion mia achiel kun wachwalo mich me ilo rwom me yot kom i department me ot nywal i district me Madi Okollo district local government i Okollo Health Center, i Terego district local government. i Tuku Health Center, tin watye Adjumani General Hospital i Adjumani District Local Government, ento dong i Lango Sub-Region mwaka ni wamiyo kony ma romo milion 10 me wek kony i neno ni odwoko two me sickle cells piny kede okonyo jo ame tye atweyo two me sickle cells me wek okonygi i anyim ka Obanga konyowa wek two ni dok piny. Sam Mwogeza, Executive Director, Stanbic Bank, owaco ni ayam oweko ka miko jam kony mi thenge mi yot kom ni dhano mi district ma mira juma ni ento calo Stanbic gitye ku yore mi nwango lim mi konyo dhano manzilone mi konyo jo ma mego ma itye ka ni kwayo jo ma mego mi district ne ni tiyo ku yik ma tong tong ma dero lim Stanbic owok kude ni kelo alokaloka i kwo ma migi. We've done a lot of work trying to ensure that the financial tools are available to the communities we serve in a way that makes sense to them and in a way that can improve their livelihood. I'll mention a few of them here that we've done, which we're very passionate about. One, please know that Stanbic is passionate about women in community. I see many women and mothers here. Stanbic is passionate about women and mothers because we know that once you empower a woman in community, you strengthen a nation. And we've come up with some great propositions. One of them is called Stanbic for Her, Stanbic for You. I encourage all of us, and I'll ask my team to really explore and engage with you around this Stanbic for Her. Jurutela mi district ne gigoyo mugisa makwe i kom dero lim Stanbic nia gimedra su kodhi tich migi maber ma gitye ka timo i ngom mi Uganda. On behalf of the health sub-program, I'm excited to receive this equipment, which are monitors and diagnostic equipment. I pledge we shall use this equipment and monitors to improve diagnosis and patient management. Stanbic Bank, we can never thank you enough, but we are very grateful. You have improved the tools that is used for patients management in this hospital. This equipment we are going to use to improve service delivery and to reduce maternal and prenatal death. I dwe mir 10 mokadho kende kende dero lim Stanbic otiyo ko silingi milion makadho dhaka achiel mimiko kony matong'tong' i yo malo pa Uganda. Kony mukene ma dero lim Stanbic otero yo malo pa ng'om Uganda obedo i district mi Terego, district mi Madi-Okollo, mane dikwo cing kudul simu cing MTN giketo sola ni sukuru mirariwa ma otie i district mi Yumbe. Pile bang'e ma ochwiny i Wan Luo TV, Oringi Denish. Ka wadire wabino i Kampala, dul ma ogor joma gitye kwo ki ng'olo ma National Union of Disabled Persons of Uganda ni DPO matek. Godongo duru bot gamet me chako kero tek pero chaka bedo ma ono chon ikonyo ye je me konyo gin me yopo jama romo konyo gin wot mano pika bedo ma kuom dul kuom dano ng'ol ye. Kiluongo ni orthopedic workshops. Paul kabedo ma ikare man nong pe tich maber to kimiero kony matek weke kon dano ma itye ki ng'olo mapat ma gitye lobo Uganda kany. Gochak bedo ben ki kwo mayot kun no gamente ayo miero timan. Ki i Kampala, Fred Kajubi keli report man kombiti. Kwed ma kitimo chok chok ki nyur ni mono kabedo magi magi mi ki yubu ye jam me konyo wot gi bene ko yopo dul kom mukene padang ma gitye ngone ti miero kony ma yor yot i kare man pien polgi pe ki tic tic maber. Pole kinongo ni gipe ki jami yubo en jami magi kabedo bene tye mading dok ka ce itye ka cito kunu wek io iye iwoto ki kin peko mapol. Coron nyo kayoke ma kiyubo i kabedo magi bene pole tye mading dok nongo tye macol i kare ducu. Jami me miyo kony me yot kom bene tye peko madit dok bene lutic mapol ma gimite i kabedo magi pe gitye ma oromo. President pa dul me Nudipo man Esther Chiozira owene pire tek ni mon kinene kimiyo kony man oyotoyot ka loyo gamente minene kimiyo lim ma kiketo i kabedo me yubo en dul kom magi ma kilwongo gin ni orthopedic workshops ni. Malupe ki lok pa Esther, gang kal me yot kom yo nene iketo tek pi yub ma kit man wek kinene kibed ka miyo kony ma opore dok ma ti pi dano ma gitye ki ng'olo i kare ducu. Because if we make it as a stand-alone, we shall always see it as the other thing for people with disabilities. Yet we are saying that everyone needs this service. And if everyone needs it, why can't it be part and parcel of the budgeting, of the programming and everything of the health services in the Ministry of Health? Then we also want to have an information management system which will keep the standards. Standards is always the challenge. Someone goes and gets a crutch which is going to break the next day or which is going to disable them. Ket ma kabedo magi tye kwede i kom kare-ni balo woko yub pa gamente me nene kimiyo kony me yot kom bot dano ducu marom aroma labongo paro pi kit ma gitye kwede. Nodipo tute matek me lweny me gwoko twero pa dano ma gitye ki ngolo. Gimiti ki yub bene rwom me kwo i kabedo jami ma gin ginongo calo wai dano adana ki yub ki bot gamente omyero bene obed ma opore. Nodipo tolego ni mon gamente otim gin mo oyotoyot me cobo kono peko man te lokke ni mon kabedo magi omyero kimi bot gin kony ma atir weng ma mitte ka wek guti maber pi konyo dano ma gitye ki ngolo ma nongo gikwo maber dok bene giworo gin dok bene ginongo jami ducu myero ginong kadi bed ni gitye ki ngolo calo wa dano mukene ni ducu pien jami ma gimito ma kitgi pat-ti weng nongo gamente oketo tye. Pi loko ange mo cwiny i One Luo Television, Fred Kajubi. I lok kom tuko ma papat ma tye kwede ma otimme i tum cabit man aye ni mono Arua Hill Sports Club timo odilo ma onyen ni Gulu City gurwenyo tukogi me abic me FUFA Big League me mwaka man ni cing Calvary Football Club ma a ki i Yumbe District West Nile. Tuko man otimme i Gulu City babaye David Magere ki Likombiti. Tuku man otime ki i Peje War Memorial Stadium ma tye i Gulu City i ceng cabit. Lawrence Olaboro, lamor odilo nyo striker pa Calvary Football Club omoro golo aryo i nucu tuku nyo i first ki second half me tuku meno me konyo timme me Calvary FC me goyo Arua Sports Club gol aryo i kom tong gweno. Inoni Calvary Football Club kono gutiyo ki kargi ma gunongo macalo wele ma gubino i boma Gulu ka gutiyo kwede maber tutwal me goyo tim man ma onongo gitye paco-ni. Ronald Owiny ma tye kapten pa Calvary Football Club kono omoko ni loyo ma gin giloyo-ni obino macalo adwoki me tic matek i dye bar. Mukwongo yubbewa obedo maber oweko kit ma ineno result ka otimme kuman nongo pe obino nono obedo yubbe ma wayubbe kwede and I'm happy that we made it work oweko waloyo 2-0. Bota pwoc keken tung bot fans ma ka megwa ki dano ma ngeyowa pien en onongo tye gang pwoc keken. Loyo ma tye ni kerowu ka kwene gwok macalo tye i mail ni? Pyem eni ni focus wa kit ma goals wa setting kwede ni season eni wamito tute me donyo i Uganda Premier League as Calvary FC and I believe with this win target wa will be close because en wabino tuko eni watye ki points abiro out of 4 games so eni wa winning watye ki points 10 and we are in top 4 pien namba acel tye ki points 12 so pud pe angeyo results kit ma team mukene otuko kwede but ki tung botwa tye ka dirowa cok ki lek ma ka megwa. Moses Mukili Matata ma tye lacwak tim odilo Arua Hills Sport Club nicakke ma tim odilo Arua Hill nongo pud tye wa i Arua City kono otito peko mogo ma en tye ka neno tye ka yelo tim man. Can talk about is that in field like probably one or two mistakes from defense and striking line that made us not to score or to concede goals. Yeah, the scoring ability and defending ability. Yeah, and a couple of times they also lost some positions in the midfield. But though it's not that the whole team was not been performing, one or two teams, two individuals in the squad performed to their best, and I have to credit them for that. Ino koni Isaac Agogo ma tye lakony kor lapwony tuko nyo assistant coach pa Arua Hills Sports Club kono owaco ni peko ma tye ayelogi aye pol lutuku nyo lutuku nok i kamgi ma weko gin dong gitye ka ol woko. Ki dong pi lutuku mukene ma pe gitye ki ngec, kacokke ma gimito timone tye pi Lyelli Odong Richard ma gitye ka mito neno yub kit me kano kome ci ka obedo tyene me acel me winyone onyo pe ebedo i kacokke mo ci bene romo joining coaches. Atye ki byek ni dong gimito cakone acaka in ma pud peya ibino tim ber ibino malo kany. Inoko ni rwenyo tuko man oweko tim me Arua Hills Sports Club tye wa i namba 14 i wi meca me FUFA Big League pi mwaka tuko man, kun gitye ki makci nyo points 4 keken i nge tuko tuko 5. Gin kono gurwenyo tuko 3 i kom tuko 5 ma gutuko-ni, ka gumakke i acel ka dong guloyo acel bene keken. Arua Hills Sports Club i tuko ma tye ka bino i ceng cabit omyero gumak Onduparaka Football Club ma gin gibicito iye i Arua City. Pi lok angeya me tuko i Wan Luo TV, David Magere. Kit me kano kwede kom won kom pa DFA mono otong Richard Teno pini ken in latuko mo keken ma iwinyo cwiny dong wek iwiny kacokke man. Mapat ki meno bene Gulu University Basketball Club gugoyo woko dul tuko mukene ma gitye i tuko me Acholi Basketball League man ni Gulu Giants Basketball Club i tuko ma otum 76 i kom 49 ma tuko ma otimme obedo bene opong wiye woko i bar Kaunda Grounds. Wanen kong lok man kor ki kore. Gulu University Basketball Club ogoyo woko luwotgi me Gulu Giants Basketball Club ki baskets 76 i kom 49 i tuko odilo me Acholi Basketball League pi cabit me 10 i lawala me 2. Tuko man otimme i ceng cabit ki i Kenneth Kaunda Liberations Ground ma tye i Gulu City. Gulu University obedo ki kero madit tutwal ma gutiyo kwede maber me goyo Gulu Giants i tuko meno ma obedo malyet tutwal i ceng cabit dyeceng. Marvin Michael Opio ma tye latuko pa Gulu University Basketball Club kono otuko maber adada bot timme kun omoro points 28 ki omiyo kony ma reprep 3 ki omiyo kony me moro nyo assist 7 me konyo timme goyo lumerok. Loyo tuko man kono otero Gulu University namba 5 i wi meca ki points 24 i pyem man me Acholi Basketball League kun Gulu Giants cung i namba 8 ki points 23. I tuko me namba 2 ma bene gituko i nino meno, Hope Rockers Basketball Club omato mac i cing Gulu Junior All Stars ki basket 34 i kom 41. Tuko ma otimme bene i ceng cabit otyeno. Tukone kono obedo matek tutwal i kin Hope Rockers kacel ki Gulu Junior All Stars ma otimme ki Kaunda Liberations Ground bene. Hope Rockers ocako tuko meno ki lyeto matek adada ento kergi ocito ci tum woko i tum pa tuko meno mumiyo dong Gulu Junior All Stars ongweco i wigi kun giloyo tuko meno cwi cwi. Adwoki pa tuko man kono oweko Gulu Junior All Stars tye i namba 3 i wi meca meno kun gitye ki points 31 ka dong Hope Rockers gicung i namba 7 ki point 23. Dong adwoki pa tuko me cabit me 10 i lawala me 2 weko wi meca me Acholi Basketball League cung kit man. I namba 1 tye Gulu Elephants i nge tuko tuko 17 gitye ki point 32 ka i namba 2 tye St Joseph College Layibi i nge tuko tuko 16 gitye ki point 32 bene. I namba 3 tye Gulu Junior All Stars i nge tuko tuko 18 gitye ki point 31 ka i namba 4 tye Veterans Basketball Club gutuko tuko 17 gitye ki point 25. I namba 5 tye Gulu University Basketball Club bene gutuko tuko 17 gitye ki point 24 ka i namba 6 tye Takataka Plastics gin gutuko tuko 17 bene gitye ki point 24 ka i namba 7 tye Hope Rockers i nge tuko tuko 17 gitye ki point 23 ka i namba 8 tye Gulu Giants Basketball Club ma gutuko tuko 17 gitye ki point 23. I namba 4 tye Gulu Panthers Basketball Club gutuko tuko 18 gitye ki point 22 ka i namba agikki tye Zodongo Elephants ma gutuko tuko 18 ento gitye ki point 16. Pi lok ange i kom tuko i Wan Luo TV, David Magere. Kadong me tweyo dok yup me lok ang'e mo cwiny tin watye ki ripot i kom tuko me Northern Regional League ma otimo apat i kumal me Uganda. I tum cabit ni kene tuk pa Young Elephants Academy gogoyo Homeland FC gol achiel i kom tongwena. Gulu City Council FC guluro Credo gol adek kom tongwena kadong Tanzania FC ogoyo Kalong United golo achiel i kom tongwena. Matut wanen ki bot Alexander Okiri. Pyem tuku odilo madit me tung kumalo me Uganda otimme i kabedo mapatpat. Ka ma man obedo pyem tuku odilo madit ma kilwongo ni Northern Regional League ki i Elephant Park ma tye Oluyo i Purongo Sub-County i Nwoya District. Young Elephants Academy ogoyo Homeland Football Club ma Amoro gol acel i kom tongweno. I yub me tuku ma ocakke magwar tutwal, nucu pa tuku me acel otum co i kom co, ka gol acel keken okatti i nucu pa cawa me aryo oweko Young Elephants Academy gunongo points adek ma opong i yub me tuku odilo meno. Nassan Amone, ma obedo lapwony tuku pa Young Elephants Academy, owaco ni iye yom tutwal pi nongo loc pi tyen me aryo tere tere dok bene tye ki gen ni i tum pa cabit man ma tye ka bino ma gin gitye ka cito ka tuku ki pa Jwila Lions nongo oluto lutukone tye ki tekcwiny ma oromo. Coach pa Homeland United. Yeah, the game bino bedo aber kono do error mogo myero obed acel aryo. Ingeyo calo dano adana but error was not from the players actually from the referee to me to my side but gin bene dano gin bene dano ca wan yeah Young Elephant oloyo take the best team nongo oloyo pato tuko. Lapwony tuku pa Homeland Football Club bene ki tungcel oye loc ka otyero ni ebidok cen me yubo awobene wek kono tuku mukene ma tye ka bino gubed maber. Iya yom matek ki loc ma wanongo tin-ni and kit awobena gutuko kwede didn't we play our game today because we struggle a lot to get this win mano something ma I never expected and the game plan didn't work out well especially in the first half we struggled a lot to settle and I want to thank the fans also ma gubino in big numbers today to support the boys because cwak ma meggi en oweko wanongo goal i second half because they were pushing the boys a lot and olo to oweko oo ka mo then wanongo that goal in the second half ma iya yom pire full and I want to thank my defenders and the goalkeeper because we have played two games and we have not conceded any goal. Looking into the game ma wacito iye into our third game, I hope ni the same thing will still happen because we are struggling a lot ka ineno team ma watye ka tuko kwede inongo ni wape ki a complete team we are gambling in some areas because of the license ma hopefully diki nongo our licenses are all out ma in the next game we shall do something great ma I want to encourage the fans ki dano weng ma mako Young Elephant Academy ni they should not lose that hope the team is still going to do much better than kita watimo kwede tin-ni. I pyem tuku mukene ma obedo tye i kabedo mukene en aye Tanzania Football Club ogoyo Kalongo United gol acel i kom tongweno i bar mony ma tye Gulu City. Gulu City Council Football Club ogoyo Credo gol angwen i kom tongweno i kor Abili Campus. Sports Club Tawai me Dokolo ogoyo Elite Football Club gol acel i kom tongweno i angwec i bange playground ma tye i Dokolo. Yub me tuku mukene bene obedo tye i kin Akalo Express kacel ki Amari ma yub me tukune bene otum co i kom co labongo kit golo mo keken. Pi Wan Luo TV, nyi Alexander Okidi. Pwoc madit bot lucod me mwaber ki wan tin i yub me lok ange ma ocwiny okelo wa ya agikki pa yub man. Medde ki lubo lok man ki social media, watye ki YouTube, watye bene ki TikTok, watye ki Facebook, ka dong X onyo Twitter macon-ni. Ania Sunday Akumo apwoyo neno Wan Luo Television.